Nganyè' salakton bi' bèdor lesso. Asalaman ghi' sanèka. Salaman templek kèra ka bèdor. Oh, kandel yai kowe ta' tao jiyâ bâ'ân sa' pidato can kowe. Neng-neng kan jâ' mamirip bâ'ân can kowe. Bi' Madhurâ, Pak. Bisa makandel. Dah, abâ' la ta' èrèkan orèng lènggu bèdor yaina. Dâ' kamma nè, ta' èpabâli ngabâlâ jâ' bânnè bâ'ân yaina, ngabâlâ engko' dâ' engko'. Ta' èpabâli, bânnè ghulâ yai kasèk. Ta' moro ko. Sa' sokor ka ghulâ empèyan èko. Èpabâli èko. La ilaha illallah. Lah, moso sè ghâlbâ jâ wis engko'.